Bonsoir, merci de nous retrouver sur le plateau de Nou Lar, Nou Lamizik. Ce soir, nou pou al dekouvrir lakiltir hip-hop, street dance e tou seki ena otour de lar irben, liniver irben. E a Moris, ena enn dimoun ki pe port sa flanbo la depi ase lontan, depi lane 2007. Li apel Kenji Kennedy, enn abitan de Cité Kennedy alepok. Li ti desid pou pran le flanbo pou vinn organiz bann battle hip-hop, street dance a Moris, e depi nou finn trouv levolision de sa liniver la, de sa kiltir la, kot inn ariv bann some. Avan nou koz enn tipe so nouvo spektak, nou pou al dekouvrir ki lom deryer Kenji Kennedy. Kenji, bonswar. Bonswar, Stewart. Pozision? Serye, mersi pou linvitasion sur cette plateau. Sa fer nou vreman plezir pou akeyir twa zordi. Nou kone to ena enn festival ki pe vini, enn zoli festival kot nou pe trouv lar irben vreman pe retrouv plas ki li merite, setadir o some. Me avan nou ariv laba, ena enn zoli parkour deryer, zisteman, depi le debi, ki to'nn pran le flanbo, organiz bann street dance a Moris. Nou demar par le koumansman. Kenji, kan to'nn desid pou pran sa flanbo street dance, kot la nou trouv lanesans de Wake Up? Wake Up inn kree an 2010. Sete an novam ki mo'nn koumans fer Wake Up. E alabaz, mo'nn koumans antan ki raper. Wi. Donk, mo ti anvi swiv bann kamwad, et cetera. E a Kennedy, sete vreman le lie pou, alepok, ti ena boukou group, Union Tribal Clan, e apre ti ena enn lot group ki apel Section Koltar. Be, mo'nn koumans plis par sa, mo'nn koumans organiz bann evennman ki ti apel Koltar Live. Ti fer sa dan bann sant zenes Kennedy, apre nou'nn bouz lor terin basket. E apre sa, nou'nn bouz inpe plis, mo'nn vinn dan enn klib a Rose Hill, nou ti pe fer enn platform, plis pou nou gagn enn platform pou expresion, parski sete, ziska ler, mo kone li ankor difisil, nou pena li otan, me alepok sete ankor pir, kwa, nou pa ti ena okenn lie d'expresion, e mo ti rod kree sa, e sete an 2007. Donk, mo bann premie pa ti vinn kouma raper, me osi, letan nou al trouv challenge kot nou pena platform d'expresion, mo dir, nou bizin kree pou nou kapav fer sa. E tigin tigin, mem rap mem, nou manz ar li, e se swit a enn vwayaz ki mo'nn fer a La Réunion, wi, ki vreman mo'nn gagn le deklik pou koumans fer bann battle de dans. Parski dan Moris, alepok, kan nou pe koz dans, nou pe koz Alliance Suprême. Ziska ler, ena enn referans, tou dimoun ki konn zot alepok, dir, "Wey, Alliance Suprême, waw, zot ti extra doue." Me malerezman, alepok, pa ti ena konpetision, ti ena plis bann showcase. E apre sa lexperyans ki mo'nn viv a La Réunion an 2009 e 2010, mo'nn dir, mo oblize fer sa vinn Moris pou vreman li fer viv, fer kiltir la monte, parski a La Réunion, mo'nn temwagn vreman lakiltir hip-hop dan so lansam. Ladans, inn marye avek le kote graffiti, inn marye avek so rap, e sete enorm, ti ena bann battle DJ, et cetera. E se sa hip-hop. Se pa ke, ena dimoun, "Wey, so hip-hop, to fer hip-hop, twa." Savedir, li pe kalkil direk ke to pe danse. Me hip-hop, se pa zis ladans, se tou enn kiltir. E se laba, a La Réunion, ki mo'nn vreman viv li, ki mo'nn konpran li, e le kif, parski depi zanfan, anfet, mo kontan hip-hop. Me mo bi, se vreman pous e, on va dire, promouvwar sa dan Moris. E lerla mo'nn vinn avek Wake Up Session. Premie sesion, sete novam 2010. E ziska mintnan, nou ankor pe amenn zafer la. Epi koz sa premie sesion la, zisteman, kouma to dir, to'nn al La Réunion, to'nn gagn deklik, to'nn desid pou esey inport sa. Kan to organiz premie Wake Up, kot sa ti fer, eski to ti ena bann soutien ki ti bizin, kouma to ena aster la, zisteman, pou organiz sa premie Wake Up Session la? Ofet, toultan, tou bann Wake Up Session, mem depi alepok, mo'nn gagn soutien pou fer li. Me bann, kan nou pe koz soutien, se vreman soutien kamwad. E nou, toultan nou ena enn lekip, parski mo ti pe rape, mo ena enn group, e mo ti ena enn DJ ki akonpagn mwa, Kola Roots, e li ti deza ena so bann ekipman, so bann matos. E, me nou pena sponsor, nou pena tousala la, alepok la, mo dir, nou pe anvi fer sa ki pou deroule, tou zenn, nou tou pe anvi, mo dir, pous nou lar delavan, e dir, "Wey, be, pena problem, nou fer ta gagn bafoul." E mo ti vwazin Billy lerla, Billy Ning, se li ki fer mwa gagn premie kontak dan Orchard Centre. Lerla, nou'nn al zwenn avek bann responsab lor Orchard Centre a Quatre Bornes. E inn donn nou enn kwin, dir nou, "Wey, be, zot pe fer enn zafer serye pou bann zenes, be, korek." Nou koumans koumsa, avek enn dizenn partisipan. E enn bafoul, vwala, bann kamarad inn vini, nou ti a trwa, kat dimoun ki dan lorganizasion. E se direkteman sa premie sesion la mem, letan nou trouv retour bann zenn. E a lepok, kan nou ti koumanse, nou ti fer ke breakdance. Bann zenn vini, mari top, be, sa bann epok la, nou pe koz epok Yougosov pe kraze deor, bann fim la, bann zenn, pe fer to pa met dans hip-hop si, bann dans debou, to pe met zis break, parski nou pa kontan fer akrobat, nou pa konpran, be, nou anvi dans par Michael Jackson, et cetera. Be, toultan Wake Up, sete sa, nou ekout seki zenn anvi fer. E direkteman, apre, nou koumans met ladans debou, hip-hop, e sa inn pran lot lanpler ankor. A se zour, konbien de Wake Up Session to panse to'nn organize depi sa premie to'nn fer Orchard Centre la? Mo pa'nn konte, me enn sertenn lepok, nou ti pe fer li tou le mwa. E, me fasilman, nou kapav dir enn santenn evennman. Fasilman, enn santenn evennman. E partou dan Moris. Savedir nou kapav dir nou sorti dan Kennedy, avek bann premie Koltar Live mo ti pe fer an 2007, parski mo koumans avek bann program rap avan. E apre nou vinn lor Wake Up Session, nou bouz partou, hein, preske dan tou sant komersial dan Moris, fasilman enn santenn evennman. E zisteman, Wake Up Session, twa to'nn dir mwa ti ena soutien bann kamarad. A ki moman ariv sa moman kot soutien la, li pa zis kamarad, kot to soutien bann konpani ki desid vinn sponsoriz twa, ou petet ed twa nivo bafoul, parski mo kone lepok Wake Up pe vinn avek de ti bafoul, zordi zot ekipe. Kan ariv sa revirman sitiasion la? Ofet, nou kapav dir sete an 2011, nou gagn enn zoli exposure sur ladans. Fo dir ki mem ziska ler, pa tou dimoun, pa tou sponsor ki krwar dan ladans. Wi, nou ena enn de ki soutenir nou, kouma Malta Guinness, me ziska ler, nou pou koz la, taler enn ti moman lor mo festival, me se siper dir pou trouv enn magazin ki pou donn enn bann kado, enn bann winner, zot pa ankor krwar dan le trik. Me nou gagn enn zoli exposure an 2011. Sete pou Orange Street Dance, kot nou ti fer sis gran evennman. Sete vreman le summum a lepok, hein, sete gro podium avek Orange ki ti fek inplemant, ti fek instal li dan Moris, e nou ti fer osi a Rodrig. E apre sa, nou gagn boukou plis zenn ki interese pou partisipe, parski sete vreman la ki bann trouv lor televizion, ti ena mem billboard, et cetera. La, zot dir, be zot, si zot anvi form parti dan sa mouvman battle dance ki nou amenn la. E, me pou dir kote sponsor, se apre kan Malta Guinness inn koumans pran levennman 2015, li'nn vini mem. Se apre sa ki nou kapav dir, vwala, nou kapav koumans gagn soutien pou nou fer plis evennman. E se la ki bann premie sponsor vini, zisteman, to kapav koumans viz gran. Ba, Malta Guinness, se enn vre deklik, kouma dir, inn ed nou, me fransman, ziska ler, nou pankor gagn, ki mo pou dir, enn vre gro sponsor ki pe fer nou vreman, kouma mo dir twa, kapav viv, sirtou sa. Get kouma deor, to kapav fer enn evennman, to kapav viv avek to lar. Me isi, mem enn ta dimoun andeor pe get nou, nou pe fer boukou vwayaz, nou pe fer boukou evennman, bann la pe panse, we, be, mark biye net ena, voy pa ba. Li serye, aret zot pans sa. Me fransman, se pa le ka. Kote finansman, mo ankor ena mo full-time job, e san mo full-time job, si mo dir mo ti pe kalkil zis pou fer dance battle, malerezman, mo pa ti pou kapav viv. E mem lanpler ki nou pran aktielman, kantite evennman ki nou pe fer, festival ki nou pe fer, li pa ankor ariv a stad la. Mo pa dir li pa pou arive. Mwa, mo teti dan mo rev, mo pou fer enn manier kot le mouvman antie, bann ki pe pratik ladans, pou kapav gagn enn income. La, pou linstan, li zis enn side income ki mwa inkli boukou danser pe gagne an ofran de kour, me li ankor di semin a fer. E, mizapar bann Wake Up Session, ti ena osi Battle de l'Ouest. Eski se la ki zot gagn zot premie, nou kapav dir sa Wake Up la, li sorti Moris, li al La Réunion la, Wi, ou? We. Ofet, se enn de bann premie kontra internasional, nou kapav dir. Bann premie kontak, se Battle de l'Ouest, se baze a La Réunion. E, me bann la toultan zot ti anvi, zot ti ena sa proze fer enn trik Osean Indien la, kote break. E zot inn kontakte mwa, zot dir mwa, "Be vwala, eski sa interes twa pou ki Moris, ben, gagn vinn lor La Réunion pou battle?" Mo dir, "Be, evantielman, nou la pou sa." E bannla zot inn vinn zwenn mwa isi a Moris, e depi sa, depi 2011, tou le lane, mo fer zot evennman, e kot nou seleksionn bann meyer break pou avoy lor La Réunion pou partisip lor zot final Osean Indien. Sa se le premie kontra internasional. Aster, kan nou pe koz internasional, nou pe trouv ena plizier loportinite, nou trouv Wake Up pe vwayaze. Wi. Bann danser morisien pe al fer bann atelie a lexteryer, nou trouv ena plizier pei osi ki pe kontan le konsep Wake Up. Exactement. Ofet, se Seychelles sirtou ki inn, bizin dir, inn fer sa premie pa la ver nou. Ena boukou, enn gro kominote de la dans o Seychelles. An lespas de 4 mwa, mo'nn fer de vwayaz laba. E laba, kominote sirtou se le kote Afro dance. E, me dan Moris antie, anfin, dan Losean Indien antie, se zis Wake Up ki'nn koumans bann battle Afro dance. E parski a La Réunion, se vreman breakdance ki main, ki delavan. E mo'nn fer boukou evennman, mo dir se consistency ki'nn fer ki nou vinn enn referans dan kote organizasion dan Losean Indien. E kot mwa, avan toultan, mo'nn inspire ar La Réunion par le mouvman kote break. Aster la, se La Réunion ki pe inspire par Wake Up Session, par le mouvman ki nou pe kree, me pa zis ke break. Parski nou pa kapav fors enn zenn fer kiksoz ki li pa kontan. Savedir, si mo fer zis break, mo ti pou fors bann zenn fer zis break dance. Mwa, mo'nn dakor pou azout hip hop. Letan mo'nn trouv Afro dance inn koumans vinn tandans an 2018, mo'nn koumans met Afro dance lor Wake Up e lor tou bann evennman ki mo'nn fer apre pou minister. E sa zafer la inn pran lot lanpler. Savedir nou'nn inklir pli boukou zenn pou koumans vinn partisipe. E sa inn tous, inn ed a vreman tous enn lot kominote partou dan Losean Indien. Ziska lor Madagaskar, nou gagn Seychelles, nou gagn les Comores. E sa zot kontan le konsep, parski, kouma mo dir, La Réunion, nou koz zis break, e Wake Up, nou pa ke break, nou break, nou hip hop, nou afro, enn lepok nou ti dancehall, ki pe revini ankor. E sa inn vreman inn fer nou gagn mari zoli exposure kote internasional e Osean Indien. Zisteman, nou pe koz internasional, nou pou abord zisteman le tem, rezon ki fer nou invit twa zordi, se enn festival an preparasion ki pe vini, ki apel Bouze Festival. Festival Bouze Osean Indien, set edision, se deziem edision. E sa lane la, nou ena le plezir pou akeyir nef pei partisipan. Bon, on va dir wit pei, me le neviem lil, se Lil Rodrig, ki mo'nn anvi donn enn plas apar antier pou partisip ladsi. E nou ena Sid Afrik, nou ena le Djibouti, Madagaskar, Seychelles, Comores, Mayotte, l'île de la Réunion, Rodrig e biensir Moris. Sa va se fer an trwa kategori. Kategori Afro Dance, ki inikman pou fi, kategori hip hop, ki ouver garson e fi, e kategori breaking, ki ouver ke pou le garson. Dan enn sousi vreman d'inklizivite, kot nou gagn tifi osi ki pou prezan lor sa sanpiona la. E sa pou pase a l'Institut Français de Maurice, Rose-Hill. A Rose-Hill, e nou pe akeyir pre enn karantenn de partisipan partou. E fransman, se enn premie dan Losean Indien. E nou kone Battle de l'Ouest, kouma to dir boner, li baze a La Réunion, me se ke break. E malerezman, zot pa ti reysi reyinir tou lezil de Losean Indien. Me la, nou pe anvi vreman, nou reysi gagn tou bann partner. E fo dir osi ki Moris, se vreman le, kouma ou dir, partou kot mo'nn ale, kot mo'nn gagn lasans vwayaze, mem mo'nn al Sid Afrik, e partou dan Losean Indien, zot tou zot get Moris kouma, waw, enn mari destinasion. Kan zot koz Moris, ena enn mo ki toultan sorti dan zot labous, partou kot mo'nn ale, se, "Wi, be Moris internasional, Moris internasional, Moris internasional." Donk, bon, mo kapav remersie bann dirizan ki fer enn travay formidab pou vann Lil Moris kom enn destinasion, me sa osi inn zwe enn gran rol pou ki kan mo pe dir, mo pe fer enn sanpiona Osean Indien a Lil Moris, be, le retour, sete vreman enorm de tou bann partner ki mo'nn ena dan larezion e Djibouti e Sid Afrik. E vwala kwa, nou fini fer kalifikasion inpe partou. La, nou res ke Madagaskar e Komor pou fer kalifikasion. E Me sa prome. Pou met an plas enn festival koumsa, mo panse demann boukou travay, boukou letan, sponsor e finansman osi. Kouma sa se pase pou zisteman kapav amenn tou sa pei la dan Moris ki zot pe dir internasional? Ben, mersi pou set kestion, Stewart. An fet, nou ankor pe rod finansman ladsi pou fer. Me mo'nn fini gagn, kouma dir, mo bann main sponsor kouma MRC, Mauritius Recreation Council, ki donn nou lozman. Zot ena Pointe Jérôme Recreation Centre e zot inn ofer nou sa. Pou mwa, se te vreman enn de bann pwin extra, se te ser kan to kalkil pou loz 45 personn ki pe vinn depi aletranze pou sa. Mo'nn gagn avek MRC e nou pe gagn led avek l'Institut Français de Maurice pou le lieu d'événement, pou nou fer nou festival an antie. La, mo'nn apros lanbasad amerikin ki zot pe dir, zot interese avek le proze, zot pou ed nou, e nou ena Malta Guinness ki pe ed nou, me kanmem sa, nou pe koz, pou mwa, se enn mini Jeux des Îles, me inikman dedie a ladans. Ok? E se enn proze enorm, kot nesesit gro finansman, me pa neseser zis finansman, parski, get la, mo ankor pe rod pou gagn transpor, pou pran mo bann partisipan depi Mahebourg, Pointe Jérôme, pou amenn zot ver Rose-Hill. Se enn de bann pwin, se ase ser, nou pe koz pou bouz 45 dimoun. Me mo gagn enn bis ki kav sponsor nou, se enn gro zafer. Pou nouri tou sa, le 45 partisipan ki pe vini pou donn zot bann repa matin, midi, swar, e se enn lot gro fre. Me nou inn ariv enn lekip korek, kot bann dir mwa, pe inport, nou deza fer bann evennman avan, kot nou akeyir bann partisipan, sirtou de Mayotte, de La Réunion, ki'nn vini. Nou pa ti ena otan, nou ti ena kav enn vintenn, me nou kav zere. E avek les moyens du bord, toultan nou fer zafer, toultan zafer pozitivite la, kan to anvi enn zafer, to pou kav fer li twa. Me fode vreman to donn le tou pou le tou. E mo ena lasans, kouma dir, mo ena enn lekip formidab ki la, ki soutenir mwa sirtou. Sa zafer moralman mem, li sifizan. Apre, la, to pou gagn tou bann led ki vini. Nou pou trouv enn mwayin, mo lans enn lapel, mo profite mo lans enn lapel a bann potansiel sponsor ki kav pe get nou. Zot kav pran kontak, se wakeupmauritius.com, e nou osi sur les réseaux, Wake Up Session, e parski tousel, se pa evidan pou fer enn gro zafer koumsa. E mem si enn sponsor, hein, zot enn magazin, zot anvi ofer bann kado a bann gagnan, se enorm. Pou nou, zot most welcome, e nou pou, zot profite, zot gagn bann exposure ansam ar nou, nou sur tous les réseaux, e vwala, nou ena zis sa ofrir, exposure, me tou ed e la bienveni pou sa. Nou pran enn tipe le devan sur lor to lapel. Mo kone ki Wake Up, li'nn organiz osi bann battle an kolaborasion avek le minister, ki apel Mauritius Youth Street Dance, MYS, se sa? Wi. To dir ki kan to vwayaze, to tann bann lezot pei konsider Moris internasional. Mo'nn tann twa mansionn bann sponsor ki to ena lor Festival Bouze. Mo'nn tann twa mansionn minister dezar, minister dezar, ou petet minister pou bann zenn. Eski to pe gagn kolaborasion de diferan minister, parski nou pe koz enn Jeux des Îles kanmem, ena bann pei internasional pe vini. Se vre, se vre. Ofet, mo panse, nou gagn gro led, bizin dir se minister youth mem, me nou gagn gro led avek MRC. Me avek le personn ki mo'nn travay pou organiz tou lezevennman pou minister youth, be sa bann la mem ki pe diriz la MRC mintnan. E enn gro koukou a Misie Ramlal. E se bann dimoun koumsa ki donn twa extra led, extra soutien. Donk, mo pe gagn zot led. Me se vre, mo tap osi minister an swa pou gagn bann led kote zot, mo kone zot ena inpe van. E mo dir, si nou gagn inpe van pou soz. Wi, kan se van, nou ena bann sant zenes, tousala, ki bien kapav. Exactement. Mo dir, si nou gagn enn de van ki kav ed nou ladsi, be, ti pou top. Be, apre sa emision la, mo panse mo gagn ti lapel. Wi, be, ena problem, misie, nou pou ed ou la. Se ki nou swet twa. Mersi. E ale ki nou pe koze, kot festival inn arive la, to dir mwa to'nn fini fer tou kalifikasion. Wi. La, ki prosenn etap nou ena la? Gro zafer, se kominikasion. E sa osi, mo ti anvi gagn enn bann media ki asosie ar nou. E Mo res kalifikasion Rodrig e Komor a fer. Ongoing, nou pe fer bann kalifikasion partou dan Moris. La, se weekend, nou ena ankor tou bann, nou ena ankor kwa, enn kat evennman ankor dan Moris nou pe fer. E le 1er juin, se lafinal pou Lil Moris, pou nou swazir vreman kisannla pou reprezant Moris lor final Osean Indien. E, me bann zafer la pe res ongoing mem. Nou ena le proze avek le minister ankor set ane, se bann proze de formasion kot nou pou dispanse dan nef rezion de lil. E ena boukou trik. E tou le lindi e vandredi, nou osi lor Institut Français de Maurice, kot ena enn gro travay ki pe fer lor kote donn training, lor kote break e lor kote hip-hop. E lapel li lanse, se gratwi, tou dimoun kapav vini. E se enn de bann trik ki mo ti anvi osi nou met delavan, nou mansione, Wake Up Session, tou lezevennman ki nou fer, se bann evennman gratwi. Pena pou pey biye pou vinn gete, parski nou fer li dan bann sant komersial, dan bann plas kot deza ena piblik. Donk, se tou dimoun kapav partisipe. E mazorite de tou nou bann training ki nou fer, se bann training gratwi. Biensir, nou ena nou bann lekol, nou ena pou pey nou bann coach, et cetera. Donk, ena bann lezot lekol kot ena bann adezion, et cetera. Me, vwala, tou nou bann trik, se gratwi. Il y a combien de catégories de danse dans festival? Parski nou ena Afro Dance, nou ena Juste Debout. Wi, se hip-hop. Andan hip-hop, tou andan hip-hop. Wi, nou kont li hip-hop all styles. All styles. Donk, bon, ena enn ta term teknik bann la itilize. Nou apel li hip-hop all styles, kouma bann ki mem fer old style, ki fer new style, zot tou zot retrouv zot dan kote hip-hop. E apre, ena breaking, ki e le disiplinn olinpik ki nou pou retrouv lor Paris 2024 set ane. Sa ki bann apel fer koustik la, la. Exakteman. Tourn lor latet. Tourn lor latet. E nou pou ena bann danser morisien ki pou dan Olinpik laba, nou fini enn ti kolaborasion, enn preparasion pou sa, ou? Non. Ofet, les Jeux Olympiques, so bann kalifikasion inn koumanse depi bien avan. Ok. E nou, pou nou kapav partisipe, pou Moris ti ena so lasans, nou ti bizin al lor kalifikasion Lafrik, ki'nn fer lane dernier, Marok. Nou fini tir nou lisans, nou ti fini fer tou pou nou avoy le de reprezantan ti pou al laba. Letan nou get biye avion, se te a 110 000 roupi. E nou pa gagn ditou led pou sa. E nou dir, be, sa va et pou enn prosenn fwa. Me fo dir osi ki pena zis Paris 2024. Ena Jeux Olympiques de la Jeunesse, kot break ti fini rantre an 2018, ti fer Buenos Aires, e sa se ongoing. E mo espere, la nou pe fer enn gro travay de formasion, ke apre nou pou ena bann zenn. Mo panse, hein, si nou gagn tou bann striktir, tou bann zafer ki nou bizin, pena okenn rezon ki fer Moris pa pou lor Jeux Olympiques apre. Vi kouma sa pas, letan apre festival bouze, ou panse bann zafer pou kontign dekoule? Nou pe rod amenn enn zoli momentum avek sa, se vre. E petet le diferan dat pou kone kan bann dimoun kapav vinn asiste Festival Bouze, kot sa zot kapav ale pou gagn plis linformasion lor Festival Bouze? Donk, pou linstan, si zot anvi gagn informasion, se sur notre site, wakeupmauritius.com. Enn sel mo, Wake Up Mauritius. Sinon, zot kapav vinn direkteman sur paz Facebook Festival Bouze ou Wake Up Session. Me sinon, tou bann lezot detay, li pou vini, vwala, dan le mwa ki vinn. Kenji, mersi to'nn aksepte mo linvitasion lor plato Nou Lar Nou Lamizik. Mersi ankor pou linvitasion. Nou dir twa bonn kontiniasion, sirtou pou Festival Bouze. Seki nou bien kontan osi, nou trouve Bouze, to'nn gard sa kote nou kreol morisien la osi, ki se swa dan le nom, parski se enn zafer ki pou internasional, kouma bann la inn dir, zot vinn dekouver nou kiltir. E nou espere ki bann dimoun konserne inn tann to lapel. Mo espere osi. Ena boukou dimoun ki get lemision. Ena bann zoli proze koumsa ki pe fer dan pei, ki bizin soutien, ki bizin sipor. E nou pe soutenir enn zafer ki pou ed bann zenn, kan nou kone ena boukou fleo. Nou espere boukou sponsor pou kapav revinn ver twa. E nou, nou pou touzour la pou esey donn enn sipor tan ki nou kapav. E bonn sans dan to Festival Bouze. E bonn sans pou lazenes. Mersi, Stewart. Sete Kenji Kennedy. Se swar dan Nou Lar Nou Lamizik, nou koz lor Festival Bouze, enn tipe lor kiltir hip-hop, kiltir irben. Kouma zot kone, Festival Bouze, enn evennman internasional ki pou fer kot nou a Moris, kot pou ena plizier pei. E Kenji finn lans so lapel, bizin bann sponsor pou donn enn koudme pou organiz sa festival la, enn festival ki pou non selman met an avan kiltir irben a Moris, me osi pou remet Moris enn tipe pli o lor sa map ki nou apel map lemond, sirtou ki nou tande Kenji finn dir boukou konsider Moris internasional. Anou esey amenn nou levennman osi a linternasional avek led de bann sponsor ki Kenji finn lans so lapel. Pou rann sa emision la posib, nou dir mersi a Abel Pell, Patrice Lajoie, e tou dimoun ki'nn donn enn koudme pou fer de Nou Lar Nou Lamizik enn sikse. Mersi zot finn swiv nou seswar. Reste konekte sur la page Facebook de l'Express Maurice pour plus d'informations et plus d'épisodes de Nou Lar Nou Lamizik. Bonne soirée.